Ngbonga ni alingbi awe. Mbi bara awali ti Be Afrika kue. Mbi bara akoli ti Be Afrika kue. Mbi bara azo ti Bangui ge kue, na azo ti kete kodro, azo ti Alindao, Bambari, ala yeke ma mbi, Kaka Bandoro kue, ala yeke ma mbi, Niam Nelowa, ala yeke ma mbi. Mbi bara acentrafricaine na acentrafricain so kue ayeke adiaspora ti e na Afrique, na Europe, Asie, Océanie, Arabie, na ndö ti acontinent kue, mbi bara ala. Ala poser question mingi, question ti ala laso, mbi bongbi ni kue na 12 points. So mbi sara ni, mbi tokua ni déjà na le ti limo na ala kâ awe. Laso e yeke tene tënë ngangu, tënë ti kodro. Mbi bara ala kue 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 kue. Il faut ala partager, ala partager, ala partager, ala partager, ala ga mingi mingi titene ala ma sango ti kodro ti ala. E yeke commencer na tënë ti amosoro ti gbe ti sese ti e na nginza so si e yeke utiliser ni so a iri atene ayeke franc CFA. Donc, atënë ti mosoro ti sese ti kodro ti e, ti gbe ti sese, ti gbe ti ngu, ti ndö ti sese, wala ti le ti nduzu. Ya ti ngu so ayeke susu, ya ti ngu apeut ti wara pétrole daa, ya ti ngu apeut ti wara or daa, na gbe ti sese apeut ti wara pétrole daa, wara uranium, wara fer. Mbeni richesse oko amanquer e ape. Nzapa amu na e angangu richesse tout. Ngangu, Nzapa amu na e nzoni sese, Nzapa amu na e kota ngu, Nzapa amu na e lâ ngu so fade e lingbi titene e sara si aza akota turbine titene amu courant na acentrafricain kue. Uranium ayeke so apeut ti sara na énergie nucléaire, amu courant na acentrafricain kue tanga ni angba. E peut ti mu na akodro so ayeke na tere ti e. Sese ti e ayeke pendere mingi na 623 000 kilomètres carrés. Tongana e fâ ngangu yaka, fade e peut ti bata acentrafricain kue. Tënë ti sécurité alimentaire apeut titene aduti na kodro ti e pepe. Tanga ni e peut fade titene e mu ni e tokua na avoisin ti e, si mbeni e peut ti tokua na Poto. Sese ti e akono mingi, e peut ti lu afleur si e yeke ka fleur na akodro so ayeke na désert na tere ti e ou na kodro ti aGolfe so ala yeke mu akota avion ayeke gue ayeke vo fleur na mbage ti Vietnam, lege ni ayo mingi. E yeke na pendere coton so e peut ti leke bongo ti e sur place ge. E leke ajean, e leke acompresse, e leke abande. Mbeni ye oko amanquer e pepe. Arichesse so kue so, mbi yeke mu gi mbeni symbole oko titene areprésenter arichesse so Nzapa amu na e. Nzapa amu aussi na akodro oko oko oko. Nzapa, mbi yeke tene, mbi tene orange laa areprésenter arichesse so kue e yeke na ni na kodro ti e. Orange so ayeke susungo ita ti citron. Orange so e yeke su so ayeke couleur ape. Le ti keke ti orange so mbeni ayeke pamplemousse, mbeni ayeke citron so. Nzapa laa si amu orange na e acentrafricain. Tongaso Nzapa amu pomme na a-européen. Nzapa amu na e orange. Mais Nzapa laa si ayeke sara na e jus d'orange ni ape. Ayeke e laa e doit ti sara jus d'orange ni. Mbi tene na ala fani use titene ala ma. Orange so areprésenter uranium. Orange so areprésenter pétrole. Orange so areprésenter coton. Orange so areprésenter kpangaba. Orange so areprésenter akeke. Akota arichesse so kue Nzapa amu na e wala ngu wala lâ. Donc tongana Nzapa amu na e orange, ayeke encore Nzapa titene lo laa lo sara jus d'orange ni pepe. Ayeke e laa e doit ti sara jus d'orange ni si e nyon. Mbage ni e peut ti ka. Jeunesse, jeune centrafricain. Nzapa amu na mo orange awe. Mo yeke na gba ti orange. Mais amunzu poro na a-ennemi ti démocratie so ayeke na ya ti kodro ti e na mo ge, a-ita ti e ti koli na ti wali so ala yeke mara ti mo, ala ye titene mo jeune, mo pete orange so titene mo sara na jus, mo nyon, mo ka mbeni mbage ni na kodro wande ape. Amunzu poro na ambeni akota akodro ti amunzu so, ala laa ala ye titene ala mu orange ti mo ni, ala gue asara na jus ni na kodro ti ala kâ awe. Et puis aga aka na mo cher. Tongana mo peut titene mo yeke na nginza ti vo na orange so ape, fade a-orange ti so afu fungo so ayeke ti so, ni laa mo mu titene mo pete gi tongaso na yanga ti mo, mo nyon, mo ga ti nyon, mo nyon na asese ni kue, na amicrobe ni kue, et puis mo ngba gi na poko. Mo yeke na coton. Coton ti mo, ala handa amolenge ti kodro ti mungo pouvoir na ngangu, afâ a-usine ni so si coton ni ayeke leke na amapia ti Bangui awe. Ala yeke mu coton ti mo, ayeke vo kilo ni oko na 200 francs. Ala yeke mu kilo ni so ala vo na 200 francs so, ala gue asara na acompresse ngbii, aga aka na mo 100 grammes ti coton ti compresse so na 2000 francs. Mo yeke wara na nginza na ndo wa? Mo so mo yeke fâ yaka ti coton so, ayeke vo 1 kilo na ti mo 200. Ala gue ni na kodro ti ala kâ, ala leke na bande. Tongana mo fâ yaka ngbii si mo pika gere ti mo na têne, mo yeke gue titene na pharmacie ti gue ti vo gi coton ti mo so mo ka na lo 200 so, mo gue ti vo gi kete yanga ni na 2000. Manière ti mo ayeke na ndo wa titene mo vo coton? Mo lingbi titene mo su citron wala mo nyon jus ti orange naturel ape. Parce que ala yeke mu orange ti mo ni, ala ye titene ala gue ale gi kâ, ala nyon kâ awe. Fadeso amu ngu na produit chimique, asara ni aga ni fin ni afu tongana orange, mo nyon. Me ka tongana ala mu nga orange ti mo ni, si ala vo na lege ni, si ala hon na ni, fade nginza ni mo peut ti leke na kodro ti mo. Me nginza ni so si ala yeke vo na orange ni so, ayeke nginza ti kodro ti mo ape. A iri ni atene franc CFA, comptoir français en Afrique. Nginza so, franc CFA so, ayeke nginza ti ala kâ. Titene akiri mo, mo ga ngba. Kozo giriri so, a-ata ti mo na ababa ti mo ayeke fâ yaka ti coton, ayeke fâ yaka ti hévéa, ayeke fâ yaka ti sarango na acaoutchouc ti banga so. Gi zaza, gi zaza laa ayeke pika na ala. Gi zaza pika ala, ala baa pasi. Ngbii asara gi potopoto ti gozo ou ato loso, aza mafuta ti mburu na ndö ni kete, si azo ni ayeke te. Na fin du mois awe, amu gi mia oko oko amu na ala. So ayeke kua ti ngba na temps ti aporo, na temps ti so e ngba na gbe ti colonisation. Mais tongana colonisation ahunzi awe, Général de Gaulle atene, vous voulez l'indépendance? Prenez-la. Mais tongana e mu indépendance so, mbeni forme ti mbeni fini esclavage aga. So mo ga indépendant awe, kodro ti mo adoit ti duti pays souverain. Mais souveraineté ti mo ni ayeke na ndo wa? Mo yeke na monnaie ape, mo yeke na nginza ti kodro ti mo ape. Donc franc ti ala so kozo ayeke amia mia so, angba gi toujours franc CFA. Gi iri ni laa ala yeke changer. Mais taa pire iri ni ayeke comptoir français en Afrique. Donc so mbi tene na mo so, nginza so ala za na ndö ti mo so aga mbeni fini esclavage. Fadeso mo yeke fâ yaka ti coton ni, ayeke so mo encore ape, mais ayeke vo ni gi na kete pata. Tongana avo ni gi na kete pata awe, ala mu ni, ala gue ni, ala leke kâ ngbii. Akiri aga aka na mo na kota nginza. Donc nginza so kozo ayeke na mo ayeke kete ti ala mu na mo so, kiringo ti ala, ala ga ti mu ni 10 fois. Nginza ni ayeke na maboko ti mo ape. Donc gi na richesse ti e wani, Si ala kâ ala yeke baa nzoni. Gi na richesse ti e kâ ala yeke baa nzoni. Akeke ti e asi singo. E peut ti fâ keke titene e wani e ka. Ala yeke tene na achef d'État, ayeke tene na agouvernement ti e, ala yeke gue na ndö ti aNations Unies, atene RCA, fâ keke pepe. Tongana mo fâ keke so, fade mo yeke gi titene désert aga na kodro ti mo. Mo zi du titene mo mu diamant mingi mingi pepe. Tongana mo zi du ni so, mo yeke buba sese ni aga écologie. Mais na kodro ti ala kâ, ala de keke ti ala, ala leke na apendere table ti ala awe. Ala de keke ti ala, ala leke na ada ti ala na aplafond ti ala. Ala de keke ti ala, ala sara na apendere ye ti kodro ti ala, kodro ti ala développé. Keke ti ala ahunzi awe. Ala de asese, ala yeke sara ye, akota aguru ayeke sigi na kodro ti ala. Ayeke buba ala kâ. Fadeso titene ala respirer bien, ala yeke handa agouvernement ti e. Ala yeke gue na mbage ti Nations Unies, na tënë ti Nations Unies pour l'environnement, ayeke tene tënë ala so na Centrafrique ge, wala na bassin du Congo, wala akota agbako ti e so ayeke na mbage ti aMobaye na aBangassou, aso ayeke na mbage ti aMbaiki, na mbage ti la Lobaye, atene na ala o, ala de ni ape. Donc tongana e de ni ape so, ayeke titene ala wara pupu ni kâ, ala wu pendere, et puis ala continuer titene ala ka ti ala, e ngba gi na ya ti mawa. Tongana e de keke ti e, fade e yeke lu mbeni ayeke sigi. Depuis 6 milliards d'années laa, kodro so ayeke daa so, 6 milliards d'années, keke ayeke hunzi ape. Tongana ade keke si alu, mbeni ayeke sigi. Mais ala yeke empêcher e titene e mu orange ti e, e transformer. Ala ye titene e ngba toujours gi na ya ti na gbe ti ala, titene e baa gi pasi. Aduti ngbii ason ala so, ala tene nginza ni so, iri ni ayeke franc CFA so, e yeke samba sambango na ni mingi. E yeke toka mbeni na ya ti banque ti ala, e yeke toka mbeni na ya ti banque ti akodro wande, so ayeke nginza ti ala ape, e yeke na droit ape. Tongana ala baa si ambeni acoton ti e aga mingi, a-uranium ti e akomanse ti ala baa lege ni awe, ala baa que pétrole ti e akomanse ti ga pendere awe, abaa que ala ye titene ala vo ni na buba nginza. Allez, ala buba ya ti nginza ni atene dévaluation. Gi ala kâ na kodro ti ala so mo yeke État souverain, nginza so mo yeke utiliser, mbeni kodro angba kâ atene mo yeke vo mapa kozo na 100 francs so, ti peko mo yeke vo mapa ni na 200. Ala laa si ayeke dicter na e comment e doit ti utiliser nginza. Parce que nginza ni ayeke ti kodro ti ala. Il faut jeune centrafricain, wala mo yeke koli, wala mo yeke wali, mo ma tënë so mbirimbiri. Ayeke laso wala ayeke kekereke laa e yeke sigi na ya ti CFA ni ape. Parce que ala mu azo so ayeke bata kodro ni, so e yeke voter ala, so ambeni ayeke mu kodro na coup d'État. Ala baa buba ti ala, aza kamba na hon ti ala awe. Donc il faut mo jeune, laso le ti mo azi, ye so ayeke na ya ti mo, sigi na ni. Ngonzo so ayeke na ya ti mo, mo sigi na ni. E wara président awe, iri ti lo ayeke Touadéra. Afrique mobimba acompter na ndö ti lo titene le ti e azi. Hein? Ayeke kekereke laa e yeke sigi na ya ti CFA ape. Mais e yeke sigi daa. Hein? Ayeke mo jeune, parce que pouvoir ayeke na maboko ti mo. Mo représenter 80% ti corps électoral ti population, mo yeke 75% ti population active. Hein? Ala so ala yeke na ya ti Conseil national de la jeunesse, il faut ala ma tënë so, ala tene na ya ti a-organe ti ala oko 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 oko. Hein? Vie ti ala ti laso na ti kekereke adépendre na volonté ti ala titene ala changer kodro ni. Adépendre na volonté ti ala titene ala mu poko ti gbia Faustin Archange Touadéra so laso lo luti nganganga na devant ti amunzu poro, lo luti nganganga na devant ti OTAN, lo luti nganganga na devant ti aNations Unies, titene peuple ti e awara respect, titene kodro ti e amarquer souveraineté ti lo. Mais tongana ala ye ti sara ye, gi tongana ye so e buba kodro ni, e mu gi poko ti amunzu poro ni, gi tor, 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 zogbo, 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 zogbo. Parce que e yeke bata nginza ti e na ya ti banque ti ala kâ. E ye titene achanger nginza ni ape. Ato tongana e changer nginza ni, fade e yeke yo nginza ni gi na sanduku. Rwanda ayeke na nginza ti lo, lo yo nginza ni na sanduku awe. Même Zimbabwe so ayeke na nginza ti lo so. Ague ngbi adévaluer ngbi, ala laa ala yeke dévaluer, mbeni zo nde laa adévaluer ape. Nigeria so ayeke kota population. Ala hon ye ake, nombre ti ala ayeke ake? Ala yeke na monnaie ti ala. Ala laa ala ga yeke sara commerce na e ge so. Hein? Mais apays francophone so e yeke taa du yuru. Hein? E yeke du yuru. Afrique de l'Ouest, Afrique centrale. E yeke adu yuru. Le ti e ahon. Hein? E yeke gbo nginza ti e kue. E yeke za gi na amunzu poro si ala yeke buba e. Tongana laso ala ye titene salaire ayeke ape, laso ala ye titene e wara développement ape so, ala kanga robinet ti franc CFA ni kâ. Awe e londo fadeso na maboko ti mendiant. Tongaso Patassé atene e doit ti yoro maboko ti e ti mendiant ape so. E londo na maboko ti mendiant. Amu 1 milliard de francs CFA. Allez, amu azo ague na aéroport ti kungo gi mbeti ti signengo ni so, ou na ministère ti plan ti signer 1 milliard ti don so, amu ayangba bolo, amu azo pikango ndo, pikango ngo, dodo, ndali ti nginza so atene ayeke mu appui budgétaire ti aider e. Jeune centrafricain, le ti mo akpingba, mu poko ti Touadéra, mu gi poko ti lo titene e sigi na gbe ti pasi ti mosoro, e aussi e lingbi titene e wara ngangu ti leke jus de fruit titene e continuer ti nyon soda orange, Dino orange, nyen so aleke gi na produit chimique ape. Azo so ayeke leke so, amunzu poro ni na amolenge ti ala, ala yeke nyon ape. Ala yeke nyon ape. Ala yeke nyon ajus ti ala so ayeke nectar, ala yeke nyon ajus ti ala so ayeke jus de pomme naturel, ayeke ka na asuper magasin. 5000 francs, 10 000 francs, 15 000. Mo wara na ndo ti nyon? Hein? Nginza so mo yeke gagner par mois. Simple centrafricain. Tongana mo yeke kete zo so gi 18 600 depuis 40 ans. Hein? Mo so nginza ti mo kete na devant. 24 000 mo yeke secrétaire. Hein? 60, 70% ti azo so ayeke sara kua ge ayeke azo so agagner nginza ahon 50 000 ape. Est-ce que na 50 000 francs CFA mo peut ti gue ti vo yaourt Danone so boîte ni ayeke ota, akanga mo 5000? Mo peut ape. Mo peut ape. Baa tënë so mbi tene na ala successivement. Gi bref, na ndö ti akobe ti kodro ti e, na ndö ti nginza so si e yeke utiliser ge, ala tokua akobe ti kodro ti ala na e gbani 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 gbani. Ala ke titene e tokua kobe ti kodro ti e na ala kâ ti sara quand même balance commerciale. E ni gi déséquilibre. E peut ti tokua na ala nyama ape. E peut ti tokua na ala kondo ape. E peut ti tokua na ala nyama ti ngasa ape. E peut ti tokua na ala apigeon ape. Hein? Mais ala tokua na e gi asa. Ala te anzoni kondo ni ngbii, atokua na e gi agere ni. Ala te anzoni asusu kâ ngbii, atokua na e gi achinchard. Ala nyon apendere alait ni kâ ngbii, atokua na e gi apoudre ti lait Guigoz. Hein? Et puis e yeke vo gi na kota nginza. Nginza ni kue ague gi na ala kâ. E ngba gi senge. Trésor ti e ayeke vide. Mais mo famille so, mo yeke na congélateur na ya ti da ti mo ape. Titene mo bata kobe ngbii, ton nzara agbo mo, mo gue, mo zi ya ti congélateur ti mo. Mo mu mbeni kete ye mo to mo te. Même si mo na kota nginza ape, mo vo tawa ti bakpa. Hein? Bakpa so atene ayeke kpe ti kara kua la apika na yingo. Mo bata mbeni ndo ge, nzara agbo mo, nzara agbo molenge ti mo, mo gue mo vo mangbere, Mo mu bakpa so mo tene na ni. Mais mo yeke na nginza ape, mo wara bakpa ndo wa? Baa trésor ti e ayeke tongaso. E yeke gi gi nginza gi ngo ngbii si fin du mois e paye zo. Mais tongana lege akanga, tongana so lani Bozizé na azo so amu poko ti lo, ala kanga lege ti Beloko so. Tongana laso lege so azi ape so, kanda nzara fâ e awe. Kanda e yeke te gi gonda ti akeke. E peut encore même titene e voleur wala e vo beurre ape. Hein? Normalement, kodro oko oko ayeke na richesse ti lo, e doit ti wara or, alingot d'or titene e za na trésor gbani gbani. E doit ti wara diamant gbani gbani. E doit ti wara émeraude. Aye so kue ayeke na sese ti e ge. Mais a-or so akomanse ti zi depuis temps ti Boganda na temps ti amunzu poro so, alingot d'or ni kue gi na kodro ti amunzu kâ. Kue gi kâ. Na ndö ni encore, tongana e sara mbeni commerce ti e na mbeni kodro, wala e ka ambeni na aChinois, tongana coton ti e e ka na aChinois, tongana andongo, tongana ambeni akeke ti e e ka ni. Tongana aChinois aye ti tokua nginza ni, il faut atokua na Banque de France. Banque de France amu 50% ni abata kâ na ya ti banque ti lo, atokua na e gi 50% ni so gi doucement, doucement, doucement. Depuis gi jusqu'à laso so, nginza ti e aga ake na ya ti Banque de France. Hein? Aprésident so Hein? Titene ala kue ala ma yanga tere, parce que ala adéputé, ala laa e voté ala titene ala défendre e. Hein? Lawa laa si ala yeke tene ande na amunzu poro, nginza ti e so ayeke thésaurisé na ya ti Banque de France. Lawa laa ala yeke tene ala titene afa na e montant exact ni? Ala duti ngbii tongana nzere ni ala kâ so, atene oh, RCA laa, Rassemblement des crapauds abandonnés. Allez, e diminuer nginza ti ala encore. A iri atene dévaluation. Ala ngba ti gi mbeni fini dévaluation ni titene abi na ndö ti e, e ga buba. Non, trop c'est trop. E ke sara laso ape so, e commencer lege ni yeke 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 titene ala ajeune kekereke, tongana ala mu kodro so, ala hinga atene ambeni aye ti e mingi ayeke na kodro ti amunzu kâ so ala peut ti kiri na e ape. Il faut ala gi poko ni ngbii jusqu'à ga na richesse ti e. Baa tënë so mbi tene rapidement na ndö ti arichesse naturelle ti e so ala kanga lege na e titene e exploiter. Mais l'heure ti exploitengo ni alingbi awe. L'heure ni alingbi awe. Tongana ayeke na aRussie, e na ala yeke exploiter. Tongana ayeke Iran, e na ala yeke exploiter. Tongana ayeke Israël, ala ga e na ala exploiter. Tongana ayeke aSuisse so lani ala yeke ndö ti uranium ti e so, ala ga e na ala exploiter. Tongana ayeke la France, lo ga carte sur table, e na ala exploiter. Mais e exploiter ti fa dandara na le ti azo. Asigi na contrat ni na fini assemblée so aga so. Adéputé ti fini assemblée so, mingi na ala yeke ajeune. Asigi na acontrat ti e na akodro ti amunzu so ayeke buba e so, aza na ndö ti table, afa ni oko na oko na oko na oko na oko na oko. Atene na radio e ma. Afa aprésident so apete goro petengo na ala titene ala ka uranium ti e, ala ka adiamant, ala ka or. Azo so kue si avo lani, si ala de ti exploiter ape so, a iri ala. Ala sigi ge, e ti ma commission vérité, justice na ndö ti aye so ayeke arichesse ti kodro ti e. Si depuis so e hinga ape so, l'heure ni alingbi awe, Touadéra. E kiri e voter mo awe. L'heure ni alingbi awe. Tongana mo mu premier ministre ti mo, mo za gouvernement na sese awe, si assemblée aduti na sese awe, e hunda titene asara projet de loi atokua na assemblée titene e sara révision. Révision ayeke tene na radio, apeuple ama. Depuis 1960 jusqu'à na jour so ala yeke sara séance ti assemblée ni. Contrat par contrat. Accord de défense. Accord ti akungba ti e ti gbe ti sese. Même jusqu'à na asimple azo so ala asigné contrat na e ti a-or, ti amine, ti anyen so, asigi na e so tout na Assemblée nationale, adiko iri ti ala. So ayeke nzoni e ye, so ayeke nzoni ape e ke. Ayeke tongaso laa si e doit titene e sara kua ti kodro si kodro ni amai. Mbi ti na numéro 1 so ayeke point 00 laa. E yeke kiri na ndo ni ande lakue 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 titene e tene si ali na ya ti li ti ala ajeune so laa e iri atene enseignement de l'histoire et de l'éveil de la conscience nationale pour un Centrafrique nouveau. Vivement. Vraiment. Sista Angola Ramadan, merci. Merci, merci, Sista Angola Ramadan, merci. Sista Angola Ramadan, merci, bonne nuit, bonne nuit.